Porthimi akemang Bokajan Legislative Assembly Constituency Japralangso pathu aklam along patta keron asai keklem pon. Lasonsi inglong aso atum ke ke-ongdung arat atum ke abiri bithung le ingcholim sita longle apatta kavedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council atum chepatirpi ponsi Porthimi akemang methang longle methang sahemphu pu athepi en ponsi patumi Phaikuni 26 arni Bokajan LAC angkang lakha 22 Sarupathar constituency keparlo apot Japralangso jutang aklam along Sarupathar, Borjan, Bokajan, Deopani, Nilip, Duarbagori arat atum aphan lapen anparta non malom social media achatai along kachethangthup Karbi Rongbadin arat atum aphan sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang adideng pensi patta pi pajir ponlo. Bangso patta keron ajai mek along aluhi sarpo man pengmeng kachetongdun CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Doctor Numal Momin, MAC Kadom Terangpi. Penang an lasonsi kethe keding atum chetongdunsi bangso amei mesen pen pajut ponlo. 1952 aphrang ke bang atum, atum abang ke longle patta pi. Sita aphi ke bang atum aphan ke lake pipe. Aphrang pen kedo bari atum aphan ke. Lapen ke non ke first ke Inglong. Kedo barim puta nelitum screening kuri pakkaji, lang pakkaji, circle office lang pakkaji, land revenue board meeting do hadak lang pakkaji, ingcham ingsir pakkasi longle patta bang. Inut pherangke klembangphu Ran Rongpi ahem asok kerot along pherangke atum kahumri dam. Lapen ove kimi atum aphan isi mesen atovar kapaklang pon. Ili Karbi akhei lake hako penta sai katiki pensi iphi ephu adin akai sitame ilitum aphan ikepathe ikepading. Ahok kai chikera tanglo lapen kamatha sita chikera dun nangpo. Sai kachitiki isi khei aphan karjap thip mate kenangsot asai chenam. Kai kachirkila tanglo pu amat sai katiki dunde. Det lapuson kalidet nangji. Athe ajat ason le chikirla sita sai kachitiki lake kirla un-e. Lapen momo sita Karbi akhei angbong along dothip lapen thirthip nangji. Ran Rongpi alangli mena pen chepatirpi ponsi sai kachitiki klem ponlo. Lapen alanglitum penang an tebok terai Karbi pen chenglok adon adap atum pusitame rengdunlo. Lapen alangli bangso akhiti keklem chiri phokep an do pusi pherangke athengno than pachinidun. Aphrangsi nanglitum aphan suri suri akechoro pilo. Lapen te neli nangli nangkarju alam pini neli te hem sok kerot kepatanglo. Kecheng ke patumi dik arni si klemlo, patumi bang angbonglo, pini abang ke kepatanglo. Si pini kepatang abang ke bang throkkep, bang throksikep angbong si dobom. Ante nanglitum la tiki iklo nanglitum? Hapre nelitum penang sai tiki abang ke sabo neli ta jakong kave pen ajo ma kepakom mang pakom chedang na asonsi klemlo. Hapre krepho bak klem. Oh, tangte nangli la hapre krepho keklem pen angbong nangli methang keklem pen ale kechelong lapen keklem pen nangli ko-an ale kechetheklong pen nangli labangso aputhak nanglitum nangli ahin pen rat aphan thanpon ikji ma? Choro piklo nangli laso aputhak nangkarjupon. Aphrangsi neli Karbi Anglong, Karbi Solangdo arat do-an lapen ove kimi aphan neli lasi than pachini abang kangtung. Ilitum kaike mata sorkar asakuri mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan choton prong chote choma pusi neli ning pen chemathadam. Athe ilitum khiti klemlo pote ale do pu abang ke neli penang pen ningkan kethom keklem pen neli chechinilo. Lasi ove kimi atum hala neli son akaprek nangklem, halatum ason charlidunra ove kimi atum khiti klem pen ale do pu matha pen ra khiti klemdun pu asonte neli ahin pen choro pikji lapen ove kimi atum chingthurdun nangma pusi matha. Athe penang an ke sok ta 2000 and plus an lelo. Lasi kevangji aningkan ta ansose le tahai. Lasi ove kimi atum aphan neli pachini kangtung ke lapulo, kadokave ta khiti klemtha. Neli keklem ale ke lapulo, kechengsi aningkan klemlo 2000 anvet. Neli par konter kelong. Seta penang aningkan an ke 2040 and plus an kelonglo, FCI jongsi pilo pote. Lapen neli local chojor thu pote anke la tangko plus thulang kelong. Lasi ove kimi atum ta labang charli nangcharlidun tha, ne longdet kali, kadokave ne pen ansosi keklemdun ta do, akhi ta keklem ta do apot halatum along charlidun tha pusi neli Karbi Anglong solangdo arat aphan choningri. Choropiklo laso alamthe nangkarjupon. Karbi Anglong pen ke Karbi Anglong angkang chot kali, all Assam, all India angbong ta kheti choklem atum aphan mate farmer atum aphan itum ilitum kachinghon ka India along Prime Minister Narendra Modi akehai ta alangli lasonsi pu, ilitum along har abang pakomchet nangpo pusi ningje. Tuba sok kerot kepatanglo. Mene ran ne ong ran Rongpi arit. Rong ita. Mane so ili saguri aphan det le chok khading nangne. Lasi ansose kebi kethe atum ta ansose mane keklemji aphan ining hang nangji. Amonit ke pini ke bang 60 ne do. Rong ita rong ran Rongpi arit sok kerot nelitum prai bang 70 armung doji. Lasi Karbi Anglong arat la ove kimi atum anta la sakori bakori aphan, eri sakori bakori aphan mathathe, eri akha khera la sai tiki ason ako anuttin abangphu ta ning mathasi lasonsi klem nangpo. Lasi la ran Rongpi asonsi anuttin ta matha sursi kam klem nangpo. Nangli men ke? Neli men ke Dewan Terang, Rong ita arat asor. Acha, acha. Pini bang ko-an abangphu abangphi doji pu ha ladak asa Rongpi hem sok kerot? Sok kerot bang 70 an do. Bang 70 an do.